Na mi xeweta hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta. Hosi a yi mi pfuni yi mi katekisa ha Yesu Kreste wa Nazareta hi ri andzeni ka ovhene. Hi lava ku ya dyondza eka buku ya Jonas chapter number 3 verse number 1 ku fika eka 4. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nge matimba ya ovhene. Matimba ya onto ya xikhongelo. Matimba ya ovhene. Vamakwerhu wa mina ovhene yi na matimba. Vamakwerhu wa mina onto ya xikhongelo yi na matimba. Loko hi hlaya eka Jonas chapter 3 verse 1 ku fika eka 4 mi ta rhelela na yona mi fika na yona na le ka 10 hi twa hosi Xikwembu endzhaku ka loko Jonasi a hlatiwile hi hlampfi loko yi n'wi hlatile eribuweni loko xiyimo se xi n'wi hlatile Jehovha u ri eka yena famba eka muti luwa u wu vonaka ku nga muti wa Ninivha u ya u ya tshinya tiko leriya hi ku ya hi leswi ni nga ku byela swona rito ra Xikwembu ri ri Yonasi a ya emutini wa Ninivha yi ri muti wa Ninivha a wu kule ngopfu hi mhaka ya ku munhu a kota ku wu tsemakanya hi masiku manharhu loko a famba hi milenge se mi nga kota ku swi vona ku tiko leri a ku nga ri tiko njhe mara a ku ri tiko lerikulukumba rito ra Xikwembu ri ri Yonasi a fika eka tiko leriya ra Ninivha a sungula ku chumayela a famba mpfhuka wa siku rin'we hikuva muti luwa a wu kurile ngopfu a dyondzisa rito a ku muti lowu wu le kusuhi na ku herisiwa wa herisiwa ku yo sala 40 wa masiku ku yo sala n'hweti na vhiki ku muti wa Ninivha wu herisiwa rito ra Xikwembu ri ri vaakatiko va sungula ku hlengeletana ni vulavula hi matimba ya ovhene Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa yi ri va sungula ku hlengeletana va twanana ku swa antswa hi nghena aovhenini swa antswa hi nghena eka xikhongelo xa ku titsona swakudya swa antswa hi nghena hi khongela ku Xikwembu xi rheleta vukari bya xona. Rito ra Xikwembu ri ri va sungula ku hlengeletana va ku ha khongela hi nghena aovhenini ho mhaka leyi ri yi ya yi ya fika etindleveni ta hosi ya tiko ra Ninivha kutani hosi yi suka exiluvelweni yi hluvula mpahla ya vuhosi kumbe nguvu ya vuhosi yi ambala leswo khwaxa yi ya eku titsoneni yi humesa xileriso xa leswaku tiko hinkwaro a ri ngheni aovhenini makwerhu wa mina ku na matimba ya ovhene ku na matimba ya onto ya xikhongelo yi ri tiko hinkwaro ri nghena exikhongelweni hosi yi ku a swi helelangi kwalaho ntsena ni kombela na swifuwo swi fasta ho tihomu a ti pfuriwi timbuti a ti pfuriwi tinyimpfu a ti pfuriwi tihuku a ti pfuriwi swifuwo hinkwaswo a swi dyi nchumu na vana a va dyi nchumu tiko hinkwaro a ri dyi nchumu heyi ku na matimba ya ovhene makwerhu wa mina yi ri tiko hinkwaro ra Ninivha ri titsona swakudya va rila va huwelela emahlweni ka Xikwembu va khongela Xikwembu xa le matilweni tiko hinkwaro from corner to corner tiko ra Ninivha ku va na shutdown mara shutdown ya kona a ku ri shutdown ya ku tiko hinkwaro ri nghena exikhongelweni a ku ri hava loyi a fambafamba exitaratini un'wana na un'wana a ri mutini wa yena ho va sungula ku khongela vakulukumba na hosi va hlangana endhawini yin'we va sungula ku khongela va sungula ku huwelela. Tiko hinkwaro ku twala xikhongelo, ku twala huwa ya xikhongelo, swifuwo swi sungula ku huwelela, swi sungula ku rila eswivaleni, tiko ri sungula ku rilela Xikwembu. Makwerhu wa mina wo ni ku eka wena, swikhongelo swi gonya, swikhongelo swi gonya, swikhongelo swi gonya, ni ri swikhongelo swa gonya, swikhongelo swa gonya, swikhongelo swa gonya, swi gonya swi za swi fika ematilweni. Swi gonya swi za swi fika eka Xikwembu. Xikwembu xi vona ku titsongahata ka tiko ra Ninivha, Xikwembu xi ri twela vusiwana, xi ku, A ni nga ha ri herisi tiko leri, swikhongelo swi fikile haleno aka mina. Hi yihi mhaka leyi mi yi tisaka mfundhisi Mashava mhaka leyi ni yi tisaka ha ha ri endzeni ka ovhene ni lava ku vulavula hi matimba ya ovhene ovhene yi na matimba ho xikhongelo xa prayer oven xi na matimba onto ya xikhongelo yi na matimba a mi nga ha fani na le ku sunguleni hi matimba ya malowo kwetsima xikhongelo xa n'wina xi hlamuriwile xikhongelo xa n'wina xi fikile emahlweni ka Xikwembu hi matimba ya malowo kwetsima matimba ya ovhene ni ri ovhene leyi ya lembe ra 2021 yi mi tisela swa kahle hi matimba ya malowo kwetsima tinhlamulo ti ta hi xitalo evuton'wini bya n'wina why mfundhisi Mashava ku na matimba ya ovhene ku na matimba a ovhenini hi matimba ya malowo kwetsima matimba ya ovhene a ma khumbi ndyangu hinkwawo matimba ya ovhene a ma khumbi vutomi bya n'wina matimba ya ovhene a ma mi pfuleli ndlela matimba ya ovhene a ma mi tlakuli evuton'wini matimba ya ovhene a ma hangalasi valala lava a va mi tshame xikungu matimba ya ovhene a ma mi tirheli hi matimba ya malowo kwetsima ku na matimba a ovhenini ha horisiwa a ovhenini ha boxeketa a ovhenini swa endla a ovhenini swa koteka a ovhenini ku na matimba ya ovhene hi khoma na mimoya ya mafu ya xitshuketani hi matimba ya ovhene tiko ra hina ra hanya hi matimba ya ovhene o kereke ya hosi ni twa matimba ya ovhene ni twa matimba ya xikwembu ni twa matimba ya malokwetsima swa endleka hi vito ra Yesu Kreste minchumu leyi nga celeriwa endyangwini wa n'wina na vusiku ya pfupfuleka hi vito ra Yesu Kreste minchumu leyi nga celeriwa eka foundation liya ya pfupfuleka hi vito ra matimba ra Yesu ni declare matimba la Sathana a nga vulavulela leswo biha hi vutomi bya n'wina ha swi rhaba hi vito ra Yesu hi rhaba minchumu hinkwayo leyi Sathana a nga vulavulela evuton'wini bya n'wina swa kahle swa endleka ni vulavula hi matimba ya ovhene ehenhla ka vutomi bya n'wina ovhene ya mi tlakula kwalaho kaya ovhene ya mi tlakula evuton'wini bya n'wina ovhene ya mi kotisa hi vito ra Yesu ku na matimba ya ovhene hi xikhongelo xa ku titsona hi xikhongelo xa ku tshika swakudya tiko ra Ninivha ri hlamuriwa o Xikwembu xa matimba hlamula tiko ra hina ra South Africa hlamula matiko me le handle ho tana na xitshunxo Xikwembu ovhene leyi a yi tisi ku rhula atikweni ovhene leyi a yi tisi ku rhula emindyangwini. Ku na matimba ya ovhene mpapa wa mina, ku na matimba ya ovhene mhani wa mina, ku na matimba ya ovhene mutshwa, ku na matimba ya ovhene kokwani. Matimba lawa a ma mi tirheli, matimba lawa a ma mi khumbi, matimba lawa a ma vi henhla ka n'wina. Hi walawo matimba, hi walawo matimba, hi walawo matimba, hi walawo matimba, hi walawo matimba. Ni release matimba, ni release matimba ya moya lowo kwetsima hi vito ra Yesu Kreste. Matimba ya ovhene a ma vi henhla ka n'wina, matimba ya ovhene a ma mi tirheli, matimba ya ovhene a ma mi boxeketisi, matimba ya ovhene a ma tshoveleli majoko. Hi vito ra matimba ra Yesu Kreste, moya lowo kwetsima a wu sunguli ku tirha ehenhla ka vutomi bya n'wina. Ku na matimba a ovhenini. Ku na matimba exikhongelweni, ku na matimba eka xikhongelo xa ku titsona swakudya. Tinhlamulo ti va kona hi xihatla, swa kahle swa endleka, tiko ra hanya, vanhu va hanya, vanhu va tshunxiwa, vanhu va ponisiwa, vanhu va boxeketa hi matimba ya moya lowo kwetsima. Matimba ya oven. N'wina a mi lo tshama fambani mi ya nghena emintirhweni n'wina mi sungulaka ma-business a ma mi fambeli kahle hi matimba ya ovhene swa kahle a swi swi ya endleka vukati bya n'wina a byi fambi kahle vana va n'wina a swi va fambeli kahle hi matimba ya ovhene a ma ha fani na le ku sunguleni n'wina ku na ku cinca evuton'wini bya n'wina hi matimba ya ovhene swa kahle swi endlekile swa kahle swi kotekile swa kahle swa kahle swa kahle swa kahle swa kahle swa kahle leswinene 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 ehenhla ka vutomi bya wena laha u nga kona matimba ya ovhene a ma mi tirheli. Ku bakiwa ntsako ovhenini, ku bakiwa ku humelela ovhenini, ku bakiwa ku boxeketa, ku bakiwa ku sirheleriwa hi Xikwembu, ku bakiwa leswinene, ku bakiwa ku rivalelana, ku bakiwa leswinene, ku bakiwa swa matimba, ku bakiwa vachumayeri va rito, ku bakiwa ti-worshippers, ku bakiwa tiaxara ta matimba, ku bakiwa vakulukumba va kereke, ku bakiwa leswinene swi huma swi vupfile hi matimba ya ovhene. Katekani la mi nga kona swi tiveni ku swi endlekile matimba ya ovhene ma le henhla ka n'wina hi matimba ya malo kwetsima hosi a yi mi endli hi tintswalo voko ra hosi Xikwembu a ri vi henhla ka n'wina Matimba ya hosi Xikwembu a ma vi henhla ka n'wina. Xikwembu a xi ndlandlamuxi mindzilikano ya n'wina hi matimba ya malo kwetsima. Xikwembu a xi susi pain leyi a yi mi karhata evuton'wini hi matimba ya malo kwetsima. Ma hlekelela, ma tsaka, swi mi fambela kahle hi matimba ya ovhene. Ku na matimba aovhenini. Ku na matimba aovhenini n'wina mi sungulaka tikhampani a ti humeleli ti ndlandlamuka hi matimba ya ovhene hi vito ra matimba ra Yesu Kreste a ku na vuloyi lebyi nga tirhaka ehenhla ka n'wina hi matimba ya ovhene na khongela hi vito ra Yesu mfumo wa Sathana a wu na matimba ha onha la xibakabakeni hi matimba ya ovhene hi vito ra Yesu Kreste swa endleka Xikwembu xa ku nisa ntilo Xikwembu xa ku swi kota a xi tisi ku cinca matimba ya ovhene ku na matimba ovhenini ku na matimba ovhenini ni vona matimba ma sungula ku khapakhapa ni vona matimba ya sungula ku khapakhapa tiko ra Ninivha ri ponisiwa na hosi ya Ninivha yi ponisiwa vanhu va sungula ku ponisiwa va sungula ku tsaka va sungula ku tirhela Xikwembu Yonasi a vulavula a twiwa. Matimba ya oven ma sungula ku tirha ni ri hi vito ra Yesu Kreste matimba ya Xikwembu lama humaka a ovenini a ma ngheni emindyangwini ya n'wina a ma ngheni endzeni ka ti-room ta n'wina ma fambafamba ejaratini from corner to corner ni vulavula matimba ya oven ku pfurha ndzilo wa onto ya xikhongelo egetini ya ndyangu wa n'wina ku pfurha ndzilo ku pfurha ndzilo wa onto ya xikhongelo la mi fambaka kona emovheni ku pfurha ndzilo wa onto ya xikhongelo matimba ya ovhene swa kahle swi endlekile evuton'wini bya n'wina lexi lavekaka sweswi a hi worship-eni Xikwembu a hi dzuniseni Xikwembu a hi tlakuseni Xikwembu hi ku swi endlekile hi matimba ya malowo kwetsima a ku nga ha vi na ku hlwela ku swa n'wina swi tshamiseka a ku nga ha vi na ku hlwela ku mi boxeketa a ku nga ha vi na ku hlwela ku mi dilivhariwa a ku nga ha vi na ku hlwela why pastor Mashava ku na matimba a ovhenini ku na matimba eka onto ya xikhongelo katekani hi vito ra Yesu Kreste God bless you mo ni ya khongela Xikwembu xa matimba hinkwawo ku na matimba a ovhenini lama humaka eka Xikwembu na khongela sweswi hi vito ra Yesu Kreste katekisa vana va wena lava tweke rito leri wena u nga twela vusiwana tiko ra Ninivha u ta twela vusiwana tiko ra South Africa na matiko ma le handle hi vito ra Yesu Kreste hi lava ku hanya etikweni ra vanhu lava nga ponisiwa ra vanhu lava tivaka wena hi vito ra matimba ra Yesu Kreste Jehovha wa mavandla Xikwembu lava marhambu a ma hangalakile ma hlangana hi vito ra Yesu lava a va vabya va horisiwa hi vito ra Yesu Kreste minchumu leyi a yi va xanisa emimirini ya vona yi fambela kule ti-growth leti a ti ri kona endzeni ka vamakwerhu ni ri swa tsuvuleriwa hi vito ra Yesu hi tsuvula ximilana xin'wana na xin'wana lexi nga byariwangiki hi hosi Xikwembu ehenhla ka vana va wena ni vulavula mikateko ni vulavula ku sirheleriwa ni vulavula leswinene hosi ya matimba chela matimba ya ovhene chela matimba ya wena chela matimba ya malo kwetsima chela matimba henhla ka vana va wena chela matimba va tati hi matimba va tati hi matimba va tati hi matimba va tati hi matimba lawa ma humaka etilweni xikwembu xa mina na ku khensa hi boxeketile hi swi kotile hikwalaho ka vito ra wena u hi kotisile hi hexe a hi nga ta swi kota Jehovha ku tshemba namuntlha ni mundzuku ni hi laha ku nga heriki amen matimba ya ovhene matimba ya ovhene.